Sudah bang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla kerana masih lagi diberi oleh Allah peluang atau masa lapang untuk menambah ilmu pengetahuan tentang selok-belok agama, yang pada pagi ini insya-Allah kita akan tafsirkan surah kedua dari urutan juzuk yang ke-30 atau juz' Amma. Kalau surat Amma Yatasa'alun atau surah An-Naba, kita telah jelaskan, tafsirkan siri pertama dan siri kedua. Maka pada hari ini, pada pagi ini kita akan bahas surat An-Nazi'at. An-Nazi'at malah lebih panjang dari surat An-Naba. Kalau An-Naba, Amma Yatasa'alun hanya 40, An-Nazi'at pula 46 ayat. Oleh sebab itu, agar sempurna pembahasan dan penafsiran ayat demi ayat, Ustaz juga bagi kepada dua bahagian. Pagi ini kita akan bahas pada bahagian yang pertama, iaitu dari ayat 1 hingga ayat yang ke-26. InsyaAllah, minggu hadapan kita akan bahas ayat 27 hingga ayat yang ke-46. InsyaAllah. Okey. Apa makna An-Nazi'at? Surah ini dipanggil dengan An-Nazi'at. Salah satu nama, dia ada nama lain lagi. Menurut pendapat yang lebih kuat, itu adalah nama malaikat-malaikat pencabut nyawa. Cuma malaikat mencabut nyawa orang beriman beza dengan malaikat-malaikat pencabut nyawa orang-orang kafir. Nanti kita akan jelaskan. Okey, langsung saja kepada latar belakang surah. Surah An-Nazi'at terdiri daripada 46 ayat. Kalau surat An-Naba, Amma Yatasa'alun hanya 40, tapi An-Nazi'at 46 ayat. Ia tergolong ke dalam surah-surah Makkiyah dan diturunkan sesudah surat An-Naba. Ini di antara contoh surah yang tertera dalam Al-Quran dengan surah yang diturunkan berurutan. Ini antara lain contohnya. An-Naba, langsung An-Nazi'at. Sebagaimana kita sama-sama maklum, ayat dan surah Al-Quran tertera dalam Al-Quran bukan berdasarkan turunnya ayat, tetapi berdasarkan tauqifiyah, atas arahan Allah. Tapi istimewanya antara An-Naba dengan An-Nazi'at, selain urutannya, tertibnya dalam Al-Quran tertulis setelah An-Naba, An-Nazi'at, juga tentang turunnya setelah turun surat An-Naba
langsung turun surat An-Nazi'at. Ia tergolong ke dalam surah Makkiyah. Diturunkan sesurah surat An-Naba. Sebagaimana kita sama-sama maklum, surah yang diturunkan di Mekah banyak dan erat kaitannya dengan akidah. Dengan keyakinan atau keimanan, lebih-lebih lagi keyakinan akan adanya hari berbangkit. An-Nazi'at artinya malaikat-malaikat yang mencabut. Maknanya mencabut nyawa. Diambil dari perkataan An-Nazi'at yang terdapat di dalam ayat pertama. Itu sebabnya orang yang sedang sakaratul maut kadang-kadang dipanggil juga dengan naza'. Naza' dari kata nazi'at. Naza' maknanya mencabut. Cuma naza' ini mencabut dengan cepat. Seseorang mencabut umpamanya ubi kayu, singkong, atau kacang-kacangan, bila dia rentap atau sentap dengan cepat, itu namanya naza'. Mencabut dengan cepat. Mencabut dengan kuat. Dari situ munculnya istilah An-Nazi'at. Malaikat-malaikat mencabut dengan kuat, dan nyawa yang dicabut itu adalah nyawa orang-orang yang tidak beriman, orang kafir. Itu satu di antara nama surah tersebut, An-Nazi'at. Ini yang paling popular. Sebagaimana terdapat pada ayat yang pertama, dia dinamakan juga dengan surat As-Sahirah. As-Sahirah yang diambil dari ayat yang ke-14. Asirah maknanya begadang. As-Sahirah maknanya berjaga. Karena pada hari kiamat tidak ada orang yang tertidur atau ngantuk, tak ada. Semuanya waspada, takut kalau-kalau akan diazab oleh Allah. Senantiasa segar dalam ingatan. Itu sebabnya dipanggil As-Sahirah, yaitu jaga. Dia dipanggil juga dengan nama At-Tammah. At-Tammah ini diambil dari ayat 34. Nanti kita akan bahaskan makna At-Tammah. Nah, sekarang kita mula tafsirankan ayat. Kita mula tafsirkan ayat. Ustaz, ulang sekali lagi. Ayat Quran atau hadis Nabi, terjemahannya ada dua jenis. Ada namanya terjemah harfiah, yaitu terjemahan secara direct, langsung, direct translation, atau literal translation. Dan ada satu lagi tafsir, yaitu nama lain bagi terjemah yang dipanggil dan terjemah maknawiyah. Untuk Quran namanya tafsir, dan untuk hadis namanya syarah. Dan untuk mengambil kesimpulan hukum, kita mesti melalui terjemah maknawiyah atau tafsir. Okey. Kita akan tafsirkan dulu 5 ayat pertama. Silakan jemaah yang punya nota untuk baca masing-masing. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan-nazi'ati gharqa, wan-nashitati nashta, was-sabihati sabha, was-sabiqati sabqa, wal-mudabbirati amra. Lima ayat pertama. Kita terjemahkan dulu secara harfiah. Demi malaikat-malaikat yang mencabut nyawa dengan keras, demi malaikat-malaikat
yang mencabut nyawa dengan keras. Begitu terjemahannya. Dan malaikat-malaikat yang mencabut nyawa dengan lemah lembut. Dan malaikat-malaikat yang turun dari langit dengan cepat. Dan malaikat-malaikat yang mendahului dengan kencang. Dan malaikat-malaikat yang mengatur urusan dunia. Okey, itu baru namanya terjemah harfiah. Sekarang tafsirannya. Pada permulaan surah ini, iaitu surah An-Nazi'at, Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan makhluk-makhluknya yang agung. Sebab malaikat itu termasuk makhluk agung. Sama ada dalam bentuknya, badannya, rupanya, luar biasa besarnya. Para mufassirin berbeza pendapat, ulama tafsir berbeza pendapat tentang makna makhluk-makhluk tersebut. Apa itu An-Nazi'at, apa itu An-Nashitat, apa itu As-Sabihat, Sabiqat dan Mudabbirat. Ada yang berpendapat bahawa mereka itu adalah makhluk-makhluk yang dimaksudkan adalah malaikat. Itu pendapat yang pertama. Ada pula yang berpendapat kelima-lima makhluk itu adalah bintang-bintang di langit, seperti bulan, matahari dan lain-lain. Dan ada pula yang berpendapat itu semua adalah nama kuda perang, tentera pemanah dan lain-lain. Nah, bila ditanya mana pendapat yang lebih kuat dalam hal ini, Ustaz ambil pandangan dari salah seorang guru ustaz dulu di Madinah yang mengajar di Islamic University Madinah, sekarang dah meninggal dunia, Syekh Abu Bakar Al-Jazairi. Apa kata Syekh Abu Bakar Al-Jazairi di dalam tafsirnya? Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan 5 jenis makhluknya, yaitu An-Nazi'at, An-Nashitat, As-Sabihat, As-Sabiqat, Al-Mudabbirat. Kata beliau, pendapat yang lebih kuat, mereka adalah malaikat-malaikat Allah. Boleh juga diartikan dengan maksud lain. Beliau tak menafikan jika diartikan juga dengan bintang-bintang dan tafsiran yang lain. Yang penting dalam hal ini ialah Allah telah bersumpah dengan makhluknya bahawa kebangkitan itu adalah sesuatu yang hak. Berbangkit setelah mati nanti pada hari kiamat itu adalah sesuatu yang benar, sabit, pasti, confirm, dan ia bukan sesuatu yang mustahil berlaku. Nah, ini sekali lagi Ustaz ingatkan, surah-surah dalam juz amma banyak bercakap tentang hari-hari berbangkit. Apa sebab? Semua kita tahu bahawa penduduk Mekah memang tak percaya adanya hari berbangkit. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. 5 jenis malaikat yang dimaksudkan itu ialah 5 jenis malaikat yang dimaksudkan itu ialah yang pertama dipanggil dengan An-Nazi'at. Siapa An-Nazi'at? Ini dia tafsirannya. An-Nazi'at adalah malaikat yang mencabut nyawa dengan keras. Mereka ditugaskan mencabut nyawa orang-orang kafir. Na'udzubillah. Kalau boleh, bila kita tiba ajal nanti, jangan nazi'at hendaknya yang mencabut nyawa. Nah, kalau begitu, maunya kita malaikat yang mana satu yang akan mencabut? Ini ya, berikutnya. An-Nashitat. An-Nashitat maknanya malaikat yang mencabut nyawa dengan lembut. Mereka ditugaskan untuk mencabut nyawa orang-orang yang beriman, lagi saleh. Bukan iman saja, tapi juga saleh. Banyak melakukan amal-amal saleh. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang nyawa kita kelak
bila tiba masanya, sampai ajalnya, akan dicabut oleh an-nasyitat, bukan an-nazi'at. Adapun malaikat yang ketiga, iaitu as-sabihat, iaitu malaikat yang berlegar di antara langit dengan bumi untuk melaksanakan perintah Allah. As-sabihat. Sabbaha yusabbihu, di antara maknanya adalah berenang. Berenang. Tapi malaikat berenang di antara langit dan bumi, maksudnya berlegar, melayang-layang, maknanya berterbangan untuk melaksanakan perintah Allah sesuai dengan ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah. Itu namanya as-sabihat. As-sabiqat. As-sabiqat pula malaikat yang sangat kencang ketika menurunkan wahyu kepada para rasul sehingga tidak dapat dihalang oleh syaitan. Jadi malaikat yang menurunkan wahyu daripada Allah kepada para rasul tidak akan mampu dihalang oleh syaitan, digoda oleh syaitan, karena kecepatannya luar biasa sehingga tidak dapat dihalang oleh syaitan. Itu namanya as-sabiqat. Dan yang terakhir, malaikat al-mudabbirat, iaitu malaikat yang mengurus. Mudabbirat dari kata tadbir, yang mentadbir atau yang mengurus alam dengan arahan Allah, seperti mencabut nyawa, seperti menurunkan hujan, seperti meniupkan angin, seperti meniupkan roh ke dalam rahim dan sebagainya. Itu malaikat-malaikat mudabbirat. Okey. Kita teruskan dengan ayat berikut, yaitu dari ayat 6 hingga ayat 14. Bagus juga sebelum Ustaz baca ayat ini, Ustaz sampaikan faedah sumpah dalam Al-Quran. Pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala boleh bersumpah dengan makhluk. Seperti wasyamsi demi matahari, wal laili demi malam, wal qamari demi bulan, wan najmi demi bintang, semua itu makhluk. Allah berhak bersumpah dengan makhluk. Sedangkan kita tidak boleh bersumpah dengan makhluk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man halafa bi ghairillahi faqad asyraka." Siapa bersumpah dengan nama selain Allah, maka syiriklah dia. Sebab itu hanya hak Allah. Termasuk dengan sumpah dengan 5 malaikat tadi. Boleh bagi Allah. Cuma bila ditanya apa faedah sumpah dalam Al-Quran, Imam Ibnul Qayyim menyebut di dalam kitabnya At-Tibyan. Apa kata beliau? Ada 2 faedah bila Allah bersumpah di dalam Al-Quran. Pertama, bahan-bahan sumpah makhluk yang dijadikan oleh Allah sebagai bahan sumpahnya adalah makhluk-makhluk yang penting belaka bagi manusia. Adalah makhluk yang penting sangat bagi manusia. Bayangkan, kalau Allah bersumpah dengan wasyamsi demi matahari, betul tak matahari sangat mustahak dan sangat penting bagi insan? Wan najmi demi bintang, wad duha demi masa duha. Semua makhluk yang disebut oleh Allah itu memang sangat mustahak bagi manusia. Wal fajri demi fajar. Bayangkan, andai kata fajar tak muncul, maknanya akan malam senantiasa. Pengajaran kedua dari sumpah dalam Al-Quran. Setelah Allah bersumpah, ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan kepada manusia. Ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan pada manusia. Sebagaimana biasanya kita tidak akan bersumpah kalau bukan perkara penting yang ingin kita sampaikan kepada lawan bicara. Wallahi, kalau kita dah sampai bersumpah, maknanya ada perkara penting yang kita ingin yakinkan pada lawan bicara.
Nah, sama dalam hal ini. Pertama tadi pengajaran sumpah, bahan yang Allah jadikan sumpah itu sangat penting. Coba tengok betapa pentingnya menjaga masa. Allah berfirman, wal asri, demi masa. Allah berfirman, wal Qur'anil Karim, wal Qur'anil Hakim, demi Al-Quran. Menunjukkan Quran itu sangat penting. Yang kedua, coba tengok setelah wal asri, apa yang Allah ingin sampaikan pada manusia? Sesungguhnya seluruh manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada 4 sifat. Iman, amal saleh, dakwah dan sabar. Penting tak? Kita tak tahu kalau Allah tak beritahu. Demikian juga setelah Allah bersumpah, Yasin wal Qur'anil Hakim. Lalu apa yang Allah ingin sampaikan pada kita? Innaka, hai Muhammad, sesungguhnya engkau laminal mursalin, benar-benar rasul yang telah aku utus, ala siratal mustaqim. Ala siratal mustaqim, pembawa jalan yang lurus. Oleh sebab itu, dalam hidup kalau ingin berada di atas jalan yang lurus, mesti ikut jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama dalam akidahnya murni, tak bercampur syirik, cara ibadatnya ikut sunnah Nabi, dan yang ketiga akhlak Nabi, jadikan role model. Allah Subhanahu Wa Taala sebut perkara itu setelah Allah sumpah. Nah, dalam hal ini setelah Allah menyebut 5 jenis malaikat tadi, ini menunjukkan kita penting mengetahui kelima-limanya. Ada An-Nazi'at, na'udzubillah, kalau boleh jangan dicabut oleh malaikat ini, karena dia pakai sentap. An-Nashitat, mudah-mudahan kita dicabut oleh malaikat ini, mencabut nyawa dengan lemah lembut. Setelah bersumpah dengan 5 malaikat, apa kata Allah? Ini perkara penting yang ingin kita jelaskan. Yauma tarjufur rajifah, tatba'uha radifah, qulubun yawma idzin wajifah, absaruha khashi'ah, yaquluna a inna lamarduduna fil hafirah, a idza kunna 'idzaman nakhirah, qalu tilka idzan karratun khasirah, fa innama hiya zajratun wahidah, fa idza hum bis-sahirah, fa idza hum bis-sahirah. Ini yang kita sebut tadi. Salah satu nama dari nama surah An-Nazi'at yaitu surah As-Sahirah. Apa makna As-Sahirah? Nanti kita jelaskan. Kita terjemahkan dulu secara harfiah. Sesungguhnya kamu akan dibangkitkan pada hari ketika tiupan pertama menggoncangkan alam. Ar-Rajifah. Tiupan pertama itu diiringi oleh tiupan yang kedua, Ar-Radifah. Hati manusia pada waktu itu sangat takut. Wajifah, takut. Pandangannya tunduk. Khasyi'ah. Itu sebabnya orang yang salatnya khusyuk, pandangannya mesti tunduk, melihat ke arah tempat sujud. Bukan ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan. Khasyi'ah maknanya tunduk, melihat ke arah tempat sujud. Orang-orang kafir berkata, apakah sesungguhnya kami benar-benar dikembalikan pada kehidupan semula? Sebab orang Mekah tak percaya adanya hari berbangkit. Tiba-tiba ada tiupan sangkakala pertama, ada tiupan yang kedua. Manusia ketika itu tertunduk. Ketika itu manusia takut. Lalu orang kafir bertanya, betulkah kami nanti setelah mati akan dihidupkan balik? Apakah akan dibangkitkan juga apabila kami telah menjadi tulang belulang yang hancur, lumat?
Bagi mereka yang nampak orang mati dah hancur, tinggal hanya kerangka, kata mereka mustahil akan hidup balik. Ini bagi orang yang tak percaya akan kekuasaan Allah. Mereka berkata, mereka di sini orang kafir, kalau demikian itu adalah suatu pengembalian yang merugikan. Iya, mereka yang berzina, minum arak, berjudi, mencuri, membunuh, selama hidup mereka sesuka hati, nanti akan diadili di mahkamah ilahi. Nah, mereka komen, oh kalau begitu, tentu saja pengembalian itu pengembalian yang merugikan. Betul? Ini yang kita kata, tahu tak apa? Kalau kita tahu di sana nanti akan diadili, tak akan tergamak kita buat perkara tak senonoh selagi hayat di kandung badan. Kalaupun terlanjur, segera tobat minta ampun pada Allah. Jangan sampai meninggal dunia dalam keadaan bergelumang maksiat. Sesungguhnya pengembalian itu hanyalah dengan satu tiupan saja. Allah membangkitkan manusia yang sekian ramai ini dengan satu tiupan saja, yaitu tiupan yang kedua. Begitu ditiup, semua bangkit tanpa kecuali. Maka dengan serta-merta mereka hidup kembali di permukaan bumi. Coba lihat. Lagi-lagi ayat ini menjelaskan tentang adanya hari berbangkit. Nah sekarang kita hendak tahu tafsirannya. Dengan kata lain, beberapa pengajaran yang dapat diambil dari ayat-ayat tadi. Okey, di sini Ustaz simpulkan ada beberapa kesimpulan. Yang pertama sekali, tiupan sangkakala akan ditiup oleh malaikat Israfil sebanyak 2 kali. Bila ditanya tiupan sangkakala ada berapa kali, jawabnya 2 kali. Yang pertama namanya Ar-Rajifah, yang kedua namanya Ar-Radifah. Dekat-dekat saja. Rajifah, Radifah. Tiupan pertama dipanggil Rajifah. Dengan tiupan ini akan hancurlah alam ini dan musnah segala yang terdapat di atasnya atau padanya. Semua akan hancur, semua akan musnah sebagaimana yang Allah gambarkan dalam surat Al-Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Pada hari itu manusia bertebaran bagaikan kelekatu yang diterbangkan angin. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu kal ahnil manfush. Gunung ganang pada hari itu bertaburan bagaikan bulu ayam. Gunung yang begitu kokoh berterbangan bagaikan bulu ayam. Bayangkan macam mana keadaan manusia yang kecil kerdil ini. Itu sebabnya dikatakan bertebaran. Itu bila tiupan Ar-Rajifah yang pertama. Setelah itu akan diikuti pula dengan tiupan yang kedua, panggilnya Ar-Radifah. Tiupan yang membangkitkan manusia dari kuburan. Dari kuburan mereka masing-masing. Pertama namanya Ar-Rajifah. Yang kedua namanya Ar-Radifah. Ustaz diajar oleh guru Ustaz, cara kita mengingat sesuatu, kita kaitkan saja. Supaya jangan confuse, supaya jangan tersalah. Tiupan yang pertama itu Rajifah ke atau Radifah ya? Coba buatkan dalam ingatan kita, huruf alif ba ta sa mana yang dahulu? Jim dahulu baru dal.
Jim dahulu baru dal. Alif ba ta sa jim ha kha dal. Okey. Jim dahulu maknanya itu tiupan yang pertama, ar-rajifah karena jim. Sedangkan dal itu setelah jim, ar-radifah itu maknanya tiupan yang kedua. Begitu cara menghafal atau memasukkan dalam memori supaya lama dalam ingatan dan tak perlu confuse. Apalagi dalam bahasa Arab, ar-radifah ini, kalau orang naik sepeda, bicycle, naik motor, lalu ada yang boncengan di belakang. Yang boncengan ini namanya radif. Radif maknanya dia mengikut. Dia mengikut, dia boncengan. Radif maknanya dia yang menyusul kemudian. Jadi ar-rajifah itu yang pertama, tiupan pertama. Ar-radifah ini menyusul. Okey, itu satu. Pertama yang kita perlu ingat, tiupan sangkakala ada 2 kali. Yang pertama namanya apa tadi? Ar-rajifah. Dan yang kedua, ar-radifah. Cuma untuk mendapat sedikit penjelasan, ada senggang tak antara tiupan pertama dengan tiupan yang kedua? Jawabnya ada. Sebab Nabi SAW pernah membuat kenyataan, jarak antara tiupan pertama dengan tiupan yang kedua adalah 40. 40. Lalu sahabat coba bertanya, "Ya Rasulullah, 40 maksudnya itu 40 tahun ke? 40 bulan ke? 40 minggu ke? Jarak antara tiupan pertama dengan yang kedua?" Semua pertanyaan itu tidak dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda hanya menyebut pokoknya 40. Seolah-olah Nabi memberi isyarat, tak ada guna kamu tahu 40 tahun ke, 40 bulan ke, 40 minggu. Kamu tak perlu tahu sebab kamu sudah berada dalam kubur. Kamu sudah berada dalam tanah. Ndak salat balik, ndak sedekah balik, ndak infak balik, ndak wakaf balik, ndak puasa balik, sudah tak ada guna lagi lah. Tak payah ditanya. Ini di antara pertanyaan-pertanyaan yang tak perlu diajukan. Pokoknya kata Nabi, jarak antara 2 tiupan itu 40. Cukup. Sampai di situ saja. Sebab dalam agama, ada perkara yang perlu ditanya dan ada perkara yang tak perlu ditanya. Sebagai contoh, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam banyak ayat bahwa semua makhluk di langit dan semua makhluk di bumi bertasbih kepada Allah. Bulan, bintang, awan, pokok, pasir, batu, kayu, daun, air, semuanya bertasbih kepada Allah. Yakini saja mereka memang bertasbih. Tak perlu tanya, macam mana ya kayu bertasbih? Macam mana ya batu bertasbih? Tak payah tanya. Yakini saja. Sebagaimana kita selalu sebut, kalau Allah sebut bahwa dia bersemayam di atas arash, dan Nabi sebut arash itu di langit, yakini saja Allah bersemayam di atas arash. Jangan tanya macam mana dia semayam. Jangan tanya macam mana dia bersemayam. Yakini saja. Sebagaimana kata-kata Imam Malik, al-istiwa'u ma'lum, bersemayamnya Allah sudah termaklum, wal kaifiyatu majhul, bagaimana Allah bersemayam kita jahil, kita tak tahu, wal imanu bihi wajib, beriman Allah bersemayam adalah wajib, sebab 7 ayat dalam Quran disebut, Ar-Rahmanu 'alal arsyistawa, Allah bersemayam di atas arash, wasu'alu anhu bid'ah. Bertanya macam mana Allah bersemayam, bid'ah. Dan itu dilarang oleh Nabi. Sebab sehingga Nabi wafat, tak ada seorang pun sahabat yang bertanya macam mana cara Allah bersemayam. Oleh sebab itu bila ditanya, bid'ah. Bid'ah dilarang.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Pengajaran yang kedua. Hati manusia pada waktu itu sangat takut. Terutama hati orang-orang kafir yang mengingkari adanya kebangkitan. Mereka tak percaya adanya hari kebangkitan. Itu sebabnya tadi mereka sebut, ya Allah, kalau begitu itu adalah suatu kebangkitan yang merugikan. Sebab mereka tahu tempat mereka akan dihumban dalam api neraka. Mereka bertanya, apakah kita akan dibangkitkan sebagai makhluk baru setelah tulang belulang kita hancur? Sungguh ini adalah sesuatu yang sangat merugikan. Betul? Tahu tak apa? Sebabnya Ustaz ada sebut pada permulaan surat An-Naba. Kata Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak katakan pada penduduk Mekah, la taznu, jangan berzina. Kalau itu yang Nabi katakan pada mereka, mereka akan jawab, kami tidak akan tinggalkan zina selama-lamanya, abada. Wala tashrabul khamar, jangan minum arak. Mereka akan jawab, kami tidak akan tinggalkan minum arak selama-lamanya. Apa sebab? Sebab bagi mereka, hidup hanya sekali di atas muka bumi. Tak ada kebangkitan. Itu sebabnya setelah dijelaskan, bahawa setelah kamu hidup di dunia ni, kamu akan hidup lagi nanti setelah mati. Di sana akan diadili semua perbuatanmu di atas muka bumi. Dan sebab itu, bagi kita orang yang beriman, jangan Islam hanya pada nama. Muslim, muslimat tapi tak salat, tanpa uzur. Muslimat tidak tutup aurat ketika di khalayak ramai. Tidak puasa padahal tidak uzur. Meninggi suara pada mak bapak. Semuanya ini nanti bermasalah di akhirat nanti. Walaupun kita orang Islam. Sebab kita akan dibangkitkan dan akan diadili. Nah, kesimpulan yang ketiga. Sebelum yang ketiga ini, Ustaz ingin jelaskan, bagi kita umat Islam, membangkitkan manusia setelah tiupan sangkakala yang kedua, tidak susah bagi Allah. Sebab cara bekerjanya Allah, bagaimana Allah jelaskan pada ayat sebelum akhir surat Yasin. Apa dia ayat itu? Semua kita hafal. Innama amruhu iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila menginginkan sesuatu, dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Itu sebabnya jangan kita gunakan akal sangat. Oh, Isra' Mi'raj itu mustahil. Takkan Nabi dapat berjalan sejauh itu hanya antara Isya' ke subuh? Nah. Bagi kita orang yang beriman, Allah Subhanahu Wa Taala boleh buat apa saja dengan kun fayakun. Yang ketiga, Allah menjawab kehairanan orang-orang kafir yang mendustakan hari berbangkit. Pengembalian itu sesuatu yang mudah bagiku, kata Allah. Cukup dengan hanya tiupan sahaja, tiba-tiba mereka sudah berada di atas muka bumi yang baru. Ingat, mereka bangkit itu di bumi yang sama ke dengan bumi sekarang ini? Tidak. Kalau kita belajar nanti ilmu akidah, sampai kepada iman pada hari akhirat, kita akan bangkit pada bumi baru. Kita akan dinaungi oleh langit baru. Kita akan dipancar oleh matahari baru. Semuanya baru. Sebab yang lama itu semuanya ada hancur. Semuanya sudah hancur. Sebagaimana firman Allah, nanti kita akan sampai surat Al-Infitar. Idza sama'u fatarat, apabila langit telah pecah. Wa idzal biharu fujirat, apabila air laut naik tak dapat ditahan. Wa idzal quburu bu'sirat, apabila mayat dalam kubur dibangkitkan. Wa idzal kawakibun tasarat, apabila bintang-bintang dah aksiden, bertabrakan, berbenturan, hancur. Itu menunjukkan langit ini bukan langit ini lagi nanti bila kita ada dibangkit. Semuanya baru. Itu maksudnya. Makna as-sahirah,
yang artinya bumi akhirat. As-Sahirah maknanya bumi akhirat, bukan bumi sekarang ini. Cuma Ustaz tadi ada sebut, makna asal As-Sahirah adalah berjaga. Kalau di Indonesia disebut begadang, tak tidur-tidur. Mengapa dinamakan As-Sahirah? Dinamakan demikian karena ketika berada di bumi tersebut, bumi akhirat, mereka akan berjaga dan tidak tidur-tidurnya. Karena nak mendengar sebentar lagi ada keputusan, vonis, masuk syurga atau neraka. Macam mana nak tidur? Macam mana nak lena? Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak memasuki syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita teruskan dengan ayat berikut, yaitu ayat 15 hingga 19. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Sudahkah sampai kepadamu hai Muhammad kisah Musa tatkala Tuhannya memanggilnya di lembah suci, yaitu lembah tua. Apa kata Allah kepada Musa? Pergilah kamu kepada Firaun, sesungguhnya dia telah melampaui batas. Dan katakanlah kepada Firaun, hai Musa, adakah keinginan bagimu untuk membersihkan diri dari kesesatan? Dan kamu akan kupimpin ke jalan Tuhanmu agar kamu takut kepadanya. Nah, ini baru terjemah harfiah. Setelah menceritakan tentang orang-orang kafir Quraisy, Ustaz ulang. Setelah menceritakan tentang orang-orang kafir Quraisy yang mengingkari hadinya kebangkitan, malahan mereka mencemoh keyakinan tersebut. Kata mereka, itu adalah sihir. Sebagaimana dalam surat An-Naba. Mereka kata, perkataan Nabi, keyakinan Nabi, dan orang-orang beriman akan adanya hari berbangkit, itu adalah sihir. Sesuatu khayalan saja. Keadaan ini sungguh menyedihkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangat menyedihkan Nabi. Sebab mereka tak mau percaya dengan apa yang Nabi sampaikan. Lalu berikutnya Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam kisah Nabi Musa alaihi salam. Nah, untuk apa Allah ceritakan kepada Nabi Musa? Cerita Nabi Musa kepada Nabi Muhammad untuk apa? Nabi Musa yang berhadapan dengan Firaun yang sangat angkuh dan melampaui batasan. Nabi Musa menghadapi banyak kesulitan dalam dakwahnya. Semoga kisah Musa tersebut akan menjadi hiburan atau tasliyah. Dalam istilah tafsir, tasliyah iaitu sebagai penawar hati atau sebagai hiburan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam baginda menghadapi karenah kaumnya. Apa yang dihadapi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak kurang hebatnya berbanding Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Namun demikian, hai Muhammad, seolah-olah apa yang kau hadapi, bantahan kaummu, gelaran kaummu, apa yang dihadapi oleh Musa lebih berat lagi. Tapi dia sabar. Aku tolong dia.
Itu sebabnya bila kamu sabar menghadapi karenah kaummu yang mencemuh kamu dengan berbagai-bagai gelaran. As-sahirah, tukang sihir. Syairun majnun, penyair gila. Sab'ah, pembawa ajaran songsang. Sabar, hai Muhammad. Jadi apa yang dihadapi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pendakwah-pendakwah akhir zaman juga mesti faham bahawa andai kata mereka dicemoh, mereka dicaci, mereka digelar dengan berbagai gelaran, padahal yang mereka bawa ialah ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabar menghadapi cemohan itu. Jangan give up, jangan serik, jangan merajuk, jangan berhenti berdakwah. Sebab sebagaimana Dr. Yusuf Al-Qaradawi menyebut, nanti di akhirat kamu, Allah tak akan tanya berapa orang yang terima dakwahmu. Tak, Allah tak tanya itu. Berapa orang awak punya followers? Allah tak tanya itu, kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Yang Allah tanya, kamu sampaikan atau tidak kebenaran ilahi kepada mereka. Masalah mereka terima tak terima itu urusan mereka. Siapa kita berbanding dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa kata Allah pada ayat 29? Ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan, hai Muhammad, apa yang aku bawa ini adalah kebenaran yang datang dari Tuhanmu. Apa yang aku sampaikan ini kebenaran yang datang dari Tuhanmu. Siapa yang ingin beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir, hei Muhammad, biarkan dia kafir. Itu urusan dia. Kamu dah tak ada kaitan lagi. Kewajibanmu menyampaikan saja. Keyakinan ini sudah sebati dalam jiwa Ustaz. Apa yang rasanya benar, Ustaz cakap saja. Secara sopan, bagi yang terima, alhamdulillah, tak terima, Ustaz sudah tidak ada tanggungjawab lagi. Itu urusan dia dengan Allah Azza wa Jalla. Ini prinsip. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala setelah menyebut tentang hari akhirat, tiba-tiba bawa kisah antara Musa dengan Firaun. Untuk apa kisah ini disebut di tengah-tengah? Kata ulama tafsir, tujuannya adalah untuk menghibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Nabi Muhammad pernah sebut, Abu Jahlin Fir'aunu hadhil ummah. Abu Jahal itu adalah Fir'aun umat ini. Nabi Muhammad samakan Abu Jahal itu dengan Fir'aun di zaman Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Musa alaihi salam supaya mengatakan kepada Fir'aun dengan perkataan yang lemah lembut. Oh, coba lihat ini dakwah. Bukan dengan kasar, dengan lemah lembut. Hakikat ini dijelaskan oleh Allah di dalam surah yang lain, yaitu surat Taha, ayat yang ke-43 hingga 44. Apa kata Allah? Menyuruh Musa dan Harun supaya berdakwah kepada Fir'aun. Idhaba ila Fir'auna innahu tagha. Faqula lahu qawlan layna la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Pergilah kamu berdua kepada Firaun. Siapa kamu berdua? Musa dan saudaranya Harun. Sesungguhnya dia, yakni Firaun, telah melampaui batas. Melampaui batas mananya? Bergelumang maksiat, mengaku dirinya Tuhan, minta agar umatnya atau rakyatnya menyembah dia. Itu dah melampaui batas. Istilah melampaui batas dalam istilah agama yaitu bergelumang maksiat.
orang yang berzina, orang yang membunuh, orang yang berjudi, orang yang minum arak, orang yang durhaka pada mak bapak, semuanya itu melampaui batas. Termasuk orang yang tidak salat, tidak puasa, tidak tutup aurat, itu semua pokoknya melampaui batas, maknanya bergulumang dosa. Fir'aun, dia telah bergulumang dosa. Lalu apa kata Allah? Apa firman Allah? Perintah baginda, perintah Allah kepada Musa dan Harun, maka berbicaralah kamu berdua kepadanya Fir'aun dengan kata-kata yang lemah lembut. Mudah-mudahan ia ingat atau takut. Mudah-mudahan dia jadi ingat, mudah-mudahan dia jadi takut. Sampaikan, Musa dan Harun. Tapi dengan qaulan layyina, qaulan, ucapan layyina, lemah lembut. Ini sebenarnya prinsip dalam berdakwah. Bukan keras, tak menentu. Walaupun yang kita sampaikan itu kebenaran, tetap dengan lemah lembut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di antara kata-kata lemah lembut yang diajar oleh Allah kepada Musa agar dikatakan kepada Fir'aun, apa dia? Adakah keinginan bagimu, hai Fir'aun, untuk membersihkan diri daripada kesesatan? Mau tak kamu aku pimpin ke jalan Tuhanmu agar supaya kamu takut kepadanya? Sama dengan kata-kata para pendakwah. Mau tak wahai jemaah sekalian, saya ajar supaya kita mendapat siratal mustaqim. Ini jalan yang benar, jalan yang lurus. Mau tak? Ingat, siratal mustaqim itu maknanya ini tafsirannya. Sama ada ayat tafsir Quran dengan Quran, atau tafsir Quran dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mau-maulah. Yang ta'assub dan fanatik dengan tuan guru, kiai, tetap saja. Allah dah sebut dah pada awal surat Al-Baqarah. Di antara sifat orang-orang kafir, apa dia ayat 6 dan 7? Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir itu sifat mereka, sikap mereka sama saja. Diberi tazkirah, diberi nasihat, diberi ceramah, sama saja. Orang kafir itu, wahai Muhammad, engkau beri ingat, anzartahum, atau engkau tidak beri ingat, engkau beri tazkirah, atau engkau tidak beri tazkirah, engkau nasihat, engkau tak beri nasihat, sawa'un alaihim, sama saja bagi mereka. La yu'minun, tetap tak mau beriman. Rupanya Allah sebut, orang yang apabila tak dengar nasihat itu sebenarnya itu sifat orang kafir. Ayat 6. Semua kita dah hafal ayat itu. Lalu Allah sebut, mengapa mereka bersikap demikian? Tak boleh terima, keras sangat hati mereka. Mengapa? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum azabun azim. Sebabnya ialah karena hati mereka telah terkunci mati. Pendengaran mereka Allah dah tutup. Dan pandangan mereka tak nampak kebenaran. Bagi mereka kelak di akhirat azab yang sangat pedih. Na'udzubillahi min zalik. Ingat selalu, orang yang tak dengar nasihat ini, rupanya itu sifat orang kafir. Walaupun dia orang Muslim. Betul tak orang Islam, Muslim, Muslimat, juga ada yang punya sifat macam itu? Kita tak katakan mereka itu kafir, tak. Tapi pada mereka ada sifat orang kafir. Walaupun kita sampaikan ayat Quran, hadis Nabi yang sahih, mereka tetap saja tak mau dengar. Na'udzubillah min dzalik. Okey, kita teruskan. Sebelum itu, apa maksudnya? Seolah-olah ayat di atas menyebut, hai Muhammad,
ikutilah jejak langkah Nabi Musa dalam berdakwah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam bab dakwah, yassiru wala tu'assiru. Permudahkanlah, jangan buat orang jadi susah. Qarribu wala tunaffiru. Rangkul. Qarribu, dekati. Rangkul, dekati. Wala tunaffiru. Jangan buat orang jadi lari dari kamu. Ini hanya boleh dilakukan bila kita berdakwah dengan lemah lembut, bukan dengan cara yang kasar. Ustaz pernah cerita zaman Khalifah Harun Ar-Rashid dulu. Beliau dicemoh oleh ulama tertentu. Lalu ulama itu dipanggil ke istana. Lalu Khalifah Harun Ar-Rashid yang terkenal itu bertanya, "Mengapa kamu cemoh aku sedemikian rupa? Mengapa kamu mengeluarkan kata-kata kasar terhadap aku? Kalaupun aku ini jahat, tapi kejahatanku tidak lagi sama dengan kejahatan Firaun yang mendakwa, ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhanmu yang maha tinggi. Aku sampai ke peringkat dosa seperti itu? Tidak. Sedangkan Nabi Musa alaihi salatu wassalam dan Sayyidina Harun alaihi salam, kedua-duanya disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala akan berkata pada Firaun yang macam itu tu sikapnya mendakwa dirinya Tuhan, wa qula lahu qawlan layyina. Sampaikanlah nasihat kepada Firaun dengan kata-kata yang lemah lembut. Kalaupun aku ini banyak dosa, dosaku tak sampai lagi ke tahap dosanya Firaun. Kalaupun engkau hebat, kau dah sampai ke peringkat mengatasi Nabi Musa dan Harun. Ini satu teguran yang sangat cantik daripada Harun Ar-Rashid kepada mana-mana pendakwah, mana-mana alim ulama yang suka berkata kasar, walaupun terhadap orang-orang yang melakukan maksiat. Kasar tak ada. Itu sebabnya Allah dalam berdakwah menyuruh dalam Al-Quran, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Ajaklah manusia ke jalan Allah dengan cara bijaksana, hikmah, atau berilah nasihat yang baik, mau'izatan hasanah, atau kalau perlu discuss dengan cara yang terhormat, bukan dengan kata-kata yang kasar. Baik, kita sampai ke bahagian yang terakhir. Fa'arahul ayatal kubra fakadzdzaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la fa'akhadhahu Allahu nakalal akhirati wal ula inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha. Terjemahan dulu. Terjemahan harfiah. Lalu Musa memperlihatkan kepadanya mukjizat yang besar, tetapi Firaun mendustakan dan mendurhakai. Kemudian dia berpaling seraya berusaha menentang Musa. Maka dia mengumpulkan pembesar-pembesarnya, lalu berseru memanggil kaumnya, seraya berkata, akulah Tuhanmu yang paling tinggi. Maka Allah mengazabnya dengan azab di akhirat dan azab di dunia. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang takut kepada Tuhannya. Setelah dakwah Musa alaihi salam kepada Firaun tidak berhasil melalui ucapan, mengajak dengan ucapan yang lemah lembut, tak berhasil. Lalu Allah menganugerahkan kepada Musa mukjizat yang dapat dilihat dengan mata kepalanya sendiri, yaitu tongkat berubah menjadi ular dan tangannya mengeluarkan cahaya. Namun demikian Firaun tetap saja mendustakan Musa.
Bahkan lebih dari itu, ia mengaku dirinya Tuhan yang paling tinggi. Lihat durhakanya Firaun. Allah Subhanahu wa taala murka kepada Firaun karena sikapnya menentang kebenaran yang dibawa oleh rasulnya. Lalu menurunkan siksaannya kepada Firaun dan pengikut-pengikutnya. Allah turunkan siksaan. Bahkan siksaan tersebut bukan hanya di dunia, tetapi juga di akhirat akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Wal'iyazu billah min zalik. Dan Allah lindungi kita daripada mengikuti jejak langkah Firaun. Na'udzubillah min zalik. Itu sebabnya bagus juga sebagai tambahan, Nabi SAW menyuruh kita agar jangan mengikuti jejak langkah dua insan yang hidup di zaman Nabi Musa. Apa dia dua insan yang sangat durhaka di zaman Nabi Musa? Satu, yang punya status kedudukan yang tinggi, Firaun, sebagai ketua negara. Yang kedua, orang kaya raya yang namanya Qarun. Qarun hidup di zaman Nabi Musa. Bukan hanya sezaman, beliau adalah cousin. Beliau adalah kerabat. Beliau adalah sepupu Nabi Musa. Itu sebabnya, sebagaimana kaedah yang Ustaz perkenalkan beberapa hari yang lalu, Al-qurbu fil ansabi la yanfa' ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan dalam nasab keturunan tak ada faedahnya andai kata kita jauh daripada sebab-sebab untuk terhindar daripada azab Allah. Abu Lahab, uncle-nya Rasul. Azar, bapaknya Nabi Ibrahim. Kanaan, anak kandung Nabi Nuh. Semuanya tak dapat ditolong. Walaupun Nuh, Ibrahim, Nabi Muhammad itu adalah orang istimewa, orang yang sangat hebat. Kedekatan pada keturunan tidak berguna apabila kamu tidak memperbanyak sebab untuk melayakkan kamu terhindar dari siksaan Allah. Bandingkan. Ustaz selalu buat bandingan antara Abu Lahab dengan Bilal. Bilal tak ada kaitan dengan Nabi Muhammad dari sudut keturunan. Tapi sebab-sebab untuk melayakkan masuk syurga dan terhindar dari neraka ada pada Bilal. Tetapi tidak ada pada Abu Lahab. Itu sebabnya, kalau sekarang ini orang itu banyak harta, jangan punya sikap macam sikap Qarun. Kalau hari ini orang itu ada kuasa, status dan kedudukan, jangan ikut jejak langkah Firaun. Itu maksudnya. Nabi sebut dalam doa. Pada ayat berikutnya, ini bahagian terakhir, pada ayat berikutnya Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan bahawa tujuan kisah Firaun ini diungkapkan adalah supaya dijadikan iktibar atau pengajaran bagi orang-orang yang mempunyai akal. Dengan merenung kisah-kisah masa silam, niscaya akan membentuk diri seseorang. Yang baik hendaklah dijadikan teladan dan yang buruk dijadikan sempadan. Siksaan yang ditimpakan Allah ke atas Firaun dan pengikut-pengikutnya karena mendustakan dan bersikap angkuh kepada Nabi Musa alaihissalam akan membentuk pribadi sesiapa yang mahu mengambil pengajaran daripadanya sehingga menjadi orang yang takut pada Allah dan selanjutnya akan taat kepada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes. Ustaz kira pendedahan atau tafsiran bahagian pertama surat An-Nazi'at sampai di sini dulu. Kita akan sambung insya-Allah pada minggu hadapan, pada Selasa hadapan bahagian kedua surat An-Nazi'at. Segala yang baik semuanya datang daripada Allah, dan kalau ada kekurangan dalam penafsiran itu adalah kekurangan dari ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, berikut ini ustaz akan jawab beberapa soalan yang datang sama ada melalui WhatsApp atau soalan yang tertangguh pada minggu hadapan. Pertama sekali, ini mungkin
soalan yang tertangguh yang Ustaz belum jawab lagi pada minggu lalu dari Ummu Atifah. Assalamualaikum Ustaz, saya terbaca satu salawat yang bila dibaca akan dapat pahala yang tidak terbatas. Salawat itu berbunyi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wa fi mala'il a'la ila yaumiddin. Diriwayatkan oleh Abu Hasan Al-Bakri, Abu Umarah bin Zaid Al-Madini dan Muhammad Ishaq Al-Maghlabi. Apakah riwayat ini sahih dan bolehkah beramal dengannya? Alhamdulillah, Ustaz tadi malam sempat mencari hadis ini. Secara ringkasnya dia termasuk hadis yang direkomend. Hadis atau selawat yang direkomend oleh para ulama. Selawat yang direkomend oleh para ulama boleh diamalkan. Tak jadi masalah. Sebab begini, berdasarkan pencarian Ustaz, selawat ada yang datang dari Nabi. Ada pula selawat yang datang bukan dari Nabi. Begitu turun ayat 56 dari surat Al-Ahzab. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Oleh sebab itu, hai orang-orang beriman, bersalawatlah, beri salamlah pada Nabi. Sempena turunnya ayat itu, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami dalam ayat tersebut, kami orang beriman disuruh agar bersalawat dan memberi salam pada Tuhan. Bagaimana memberi salam? Tuhan telah ajar dah. Assalamualaikum ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik. Bagaimana kami bersalawat kepada Tuhan? Lalu Nabi SAW pun ajar. Qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu antara lain salawat yang paling pendek. Ada salawat riwayat Bukhari dan Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Itu riwayat Bukhari Muslim. Atau Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu juga sahih riwayat Imam Muslim. Ini yang pada umumnya umat Islam Nusantara mengamalkannya pada tahiyat akhir, dan ada lagi beberapa. Timbul pertanyaan, bagaimana terhadap salawat-salawat yang tidak datang dari Nabi? Kata para ulama, boleh asalkan di dalamnya tidak ada unsur-unsur yang melampau, menyanjung Nabi. Itu sebabnya ada salawat yang dipertikaikan. Seperti mendakwa Nabi Muhammad boleh menyembuhkan penyakit. Seperti dakwaan kononnya Nabi Muhammad boleh melonggarkan kesempitan hidup kita. Nah, itu adalah kerja Allah, bukan kerja Nabi. Yang macam itu dilarang. Tapi apa yang ditanya oleh Ummu Atiyah, apalagi ada riwayatnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun dhaif, yang bukan dari Nabi saja, bila salawat itu dibuat, umpamanya sebagai contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat, hingga akhir, itu bukan dari Nabi. Tapi sepakat para ulama mengatakan, termasuk Mufti Arab Saudi katakan boleh, selagi di dalamnya tidak ada unsur-unsur syirik atau yang bercanggah dengan Allah Subhanahu, ketetapan Allah Azza wa Jalla. Termasuk selawat yang ditanya oleh Ummu Atifah. Okey, yang kedua. Assalamualaikum Ustaz, sambungan penjelasan Ustaz berkenaan menghormati keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada lagikah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Anak baginda hanya seorang yang hidup, yaitu Fatimah, dan cucunya kedua-duanya meninggal. Penjelasan Ustaz. Terima kasih. Hadirin dan hadirat,
para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Ada yang mengatakan masih ada. Mereka membawa dalil Imam Mahdi yang akan muncul pada akhir zaman nanti adalah keturunanku, kata Nabi. Begitu antara lain ajaran atau pandangan yang mengatakan masih wujud. Kalau Imam Mahdi muncul pada akhir zaman, sedangkan dia adalah dari keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini memberi makna keturunan Nabi tetap ada. Itu pandangan. Jadi dalam hal ini terhadap keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita disuruh supaya menghormati, betul? Tapi sebagaimana yang Ustaz sebutkan, tentu saja bila ada sifat ketakwaannya, bila mereka itu selagi mereka itu berada di jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada juga orang-orang yang mendakwa mereka keturunan Nabi tapi sebenarnya perjalanan mereka bukan dari perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak juga di antara mereka yang menyebarkan hadis-hadis palsu, hadis-hadis yang tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan dari Nabi. Ada juga. Itu tidak wajar dikatakan. Itu sebabnya Ustaz tertarik. Yang penting sebenarnya sebagaimana komen Umar bin Khattab. Apa kata Umar bin Khattab? Bilal bin Rabah min ahli baitir Rasul. Atau kama qal. Bilal bin Rabah itu juga adalah ahlul bait. Bilal bin Rabah itu juga adalah keluarga Nabi. Padahal beliau orang Afrika. Beliau budak lagi, hamba, abdi. Dari sudut apa Umar bin Khattab bahawa Bilal itu adalah ahlul bait? Karena ketakwaannya. Jadi kita jangan terlalu banggalah. Kita ini keturunan ini, kita orang Melayu, kita keturunan ini, bukan di situ letaknya. Kalau Umar bin Khattab katakan bahawa Bilal pun ahlul bait, mana-mana kita hari ini yang ada sifat macam sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macam sifat Bilal bin Rabah yang tinggi ketakwaannya, itu memberi isyarat kita juga layak dikatakan ahlul bait. Wallahu a'lam. Jadi yang paling utama ciri-ciri ahlul bait sampai di mana dia mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Yang ketiga, saya ada beberapa soalan Ustaz. Pertama, bolehkah anak susuan bayar zakat untuk ibu susuan? Hadirin dan hadirat, mungkin yang dimaksudkan di sini zakat fitrah. Kita dah jelaskan, zakat fitrah adalah fardu ain. Setiap diri wajib mengeluarkan zakat atau mengeluarkan zakat ke atas tanggungannya. Dia ada baby, dia ada isteri, dia ada anak. Semua itu tanggungjawab si bapa. Tetapi andai kata seorang suami ingin membayar zakat untuk bapa dan mak mertuanya atau kawan-kawannya yang susah, hukumnya juga boleh. Tapi dengan syarat, mesti memberitahu kepada orang berkenaan. Mesti mendapat izin dari orang berkenaan, itu syarat. Agar zakat fitrahnya untuk orang yang dia bayar itu termasuk ibu susuan. Itu bukan tanggungjawabnya. Boleh dan sah, tapi dengan syarat kena beritahu. Yang kedua, imam terkentut ketika sujud. Imam buang angin ketika sujud. Macam mana anda bagi tahu makmum ustaz yang di belakang sedangkan dia kentut buang angin ketika sujud, tiba-tiba keluar angin.
Betul tak? Kentut atau buang angin itu membatalkan salat seseorang karena batal uduknya. Dan macam mana pergerakan makmum untuk gantikan imam ketika sujud? Ustaz punya pandangan, karena imam yang terbatal tadi kentut ketika dia sujud, makmum tidak tahu macam mana dia tidak tahu pergerakan atau dia tidak mengganti. Bagi ustaz, dia hendaklah bangkit dari sujudnya dengan menyebut Allahu Akbar untuk membolehkan makmum di belakang juga bangkit, sama ada duduk antara ada sujud atau akan bangkit ke rakaat yang sekian. Kemudian setelah dia sebut Allahu Akbar, dia pun berlalu. Dia keluar. Nah, bila dia keluar, tak perlu dia beritahu, aku kentut, aku dah batal, tak perlu. Kalau dia keluar maknanya ada something wrong yang berlaku. Tentu saja orang akan confirm mengatakan dia batal. Baru orang yang belakangnya akan maju. Jadi barangkali pertanyaan ini, macam mana hendak beritahu Ustaz ketika saya sujud, saya terkentut. Orang lain di belakang tak nampak. Kalau pun saya diam-diam keluar, macam mana mereka yang tetap dalam sujud? Ini yang dimaksudkan, segala perbuatan untuk kesempurnaan salat tidak membatalkan salat. Oleh sebab itu, sekedar Allahu Akbar menandakan orang tersebut kena bangkit, sama ada duduk antara dua sujud atau berdiri. Nah, setelah itu mereka berdiri dan nampak dia itu keluar, barulah orang di belakang itu akan maju. Itu sebabnya dalam berjamaah, 3 orang di belakang imam itu, mereka tak ubahnya bagaikan co-pilot. Mereka akan mengganti. Sebaiknya 3 orang ini, orang yang faham macam mana cara mengganti bila imam itu terbatal. Wallahu alam, itu pandangan ustaz. Sebab bagi ustaz, menyebut Allahu Akbar itu perlu, sebab kalau tidak, berterus-terusan orang itu akan sujud dan tak tahu imamnya sudah tak ada. Okey, yang keempat. Salam ustaz, adakah mencabut rumput yang atas kubur haram dengan alasan rumput-rumput itu sedang berzikir untuk si mati dan rumput itu kepunyaan si mati? Kalau gunting untuk trim rumput tak mengapa. Memang akhir-akhir ini ada satu ceramah seorang ustaz yang diviralkan yang menyatakan haram menyabut rumput di atas kuburan. Sebab rumput itu dikiaskan dengan perbuatan Nabi mencacakkan pelepah korma, dan kata Nabi, selagi pelepah korma ini segar, dia akan bertasbih mendoakan si mati. Atas dasar itulah maka ada pendapat yang macam itu. Bagi ustaz, pendapat itu agak keterlaluan. Sampai haram hukumnya, tidak. Masalah ini khilaf. Insya-Allah ada peranannya tanam-tanaman di atas itu, tapi sampai menetapkan hukum haram. Menetapkan hukum haram ini hendaklah berdasarkan sesuatu dalil yang pasti. Dalil yang pasti tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang haramnya mencabut rumput. Kalau gunakan istilah yang agak lembut, tak digalakkan mencabut tanam-tanaman yang ada di atas kuburan, kecuali dibersihkan. Yang bercerabut umpamanya di atas kuburan itu, lalu dirapihkan. Jadi tak digalakkan. Itu mungkin istilah itu lebih baik. Ini yang Ustaz maksudkan. Dakwah itu biar lembutlah sedikit. Jangan sedikit haram, sedikit haram. Ustaz terus terang bila ditanya, tak setuju dengan pendapat yang mengatakan haram. Mungkin Ustaz akan gunakan tidak digalakkan untuk kita cabut. Kalau trim, okey. Lebih baik dengan cara macam itu. Dakwah hendaklah dengan hikmah, bukan dengan keras.
Ustaz, ada satu pertanyaan. Ini satu pertanyaan dari Indonesia. Ustaz juga pernah terbaca apa yang diviralkan di Malaysia. Satu doa ini, iaitu doa untuk membunuh virus COVID-19. Pertama, dengan perbuatan, iaitu untuk membunuh virus COVID-19. Pertama, cuci tangan. Yang kedua, pakai mask. Yang ketiga, jaga jarak. Yang keempat, bawa sejadah sendiri kalau nak ke masjid. Yang kelima, yang batuk atau flu dan demam tak boleh masuk masjid. Okey, ini adalah cantik. Ini semua kita boleh terima. Tetapi doa membunuh wabak COVID-19 ini dengan menyebut ini tak boleh. Ini boleh membawa kepada syirik. Apa dia? Li khamsatun utfi'u biha harral waba'il hatimah al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Hadirin dan hadirat, ini adalah doa orang-orang Syiah. Ini adalah doa orang-orang Syiah. Cuba dengar terjemahannya. Itu sebabnya kalau ada doa dalam bahasa Arab saja langsung kita amalkan. Hati-hati. Cuba dengar. Ingat, doa adalah ibadat. Ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Cuba dengar apa makna doa ini. Aku li khamsatun, aku mempunyai 5 perkara yang dapat memadamkan wabak yang mengganas. Apa yang 5 itu? Al-Mustafa, iaitu manusia pilihan. Manusia pilihan yang dimaksudkan ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dari 63 nama Nabi Muhammad, 63 Nabi Muhammad, kata Imam Ibnul Qayyim, satu di antaranya Nabi Muhammad bergelar Al-Mustafa. Al-Mustafa maknanya manusia pilihan. Wal Murtada, maknanya yang kedua orang yang diredai Allah. Maksudnya adalah Sayyidina Ali. Al-Murtada, orang yang diredai oleh Allah, maknanya Sayyidina Ali. Setelah Nabi Muhammad, Sayyidina Ali. Wabnahuma, dua anaknya, iaitu Hasan dan Husain. Wa Fatimah. Jadi combine antara perkahwinan Ali dan Fatimah, dapat 2 anak namanya Hasan dan Husain. Jadi 5. Dengan 5 perkara ini aku dapat memadamkan wabak yang mengganas, iaitu dengan Nabi Muhammad, dengan Ali, dengan Fatimah, dengan Hasan dan Husain. Ini adalah doa orang Syiah. Ini seolah-olah mereka berlima inilah yang punya power dapat melindungi kita daripada wabak, bukan Allah Azza wa Jalla. Baca doa ini syirik hukumnya. Doa baca ini syirik hukumnya. Sebab telah meletakkan kuasa memadamkan wabak itu kepada 5 insan ini. Walaupun insan ini mulia belaka, tapi ini bab ibadat. Ibadat tidak boleh ditujukan kecuali hanya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon. Oleh sebab itu, bagi mereka yang terlanjur mengamalkannya, tolong hentikan sekarang juga sebelum nyawa dicabut dan minta ampun pada Allah. Bahawa berazam untuk tidak ulang lagi. Menyesal karena dulu tak faham maknanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir.
Ya, kita sampai ke pertanyaan yang terakhir, Ustaz. Tadi dikatakan, tafsir Quran ada dua macam. Terus kepada maksud ayat, yang kedua dengan cara maknawiyah. Jadi apa maksud maknawiyah? Okey, tak apa. Safar, otai safar. Ustaz sebenarnya sudah sebut perkara ini berulang kali. Mungkin waktu itu Safar tidak hadir atau tidak dengar. Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dua rujukan utama ini, kedua-duanya asalnya bahasa Arab. Kedua-dua sumber ini yang dengannya insya-Allah kita akan terhindar daripada kesesatan sesuai dengan sabda Nabi, aku tinggalkan dua perkara untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kamu tak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan Sunnah. Asalnya dalam bahasa Arab. Jangankan terhadap kita orang bukan Arab, orang Arab pun juga tidak boleh atau mesti tahu dua terjemahan. Terjemahan pertama namanya terjemah harfiah. Terjemah harfiah maknanya direct translation. Seperti tadi kita sebut An-Nazi'at. Apa makna An-Nazi'at? Yang mencabut dengan keras. An-Nashitat, yang mencabut dengan lemah lembut. Itu namanya terjemah harfiah, direct translation. Apa maknanya? Apa maknanya? Itu namanya terjemah maknawiyah, dari kata makna. Harfiah, literal translation. Terjemah maknawiyah, terjemah menurut makna. Terjemah menurut makna ini, maknanya terjemahan yang digabungkan unsur akidahnya, unsur ibadatnya, unsur akhlaknya, unsur asbabun nuzulnya, unsur macam-macam, nahu, sarafnya, digabungkan, maka dapatlah akhirnya kesimpulan hukum dari ayat tersebut. Nah, itu namanya terjemah harfiah. Terjemah maknawiyah. Dan terjemah maknawiyah inilah untuk Quran namanya tafsir. Dan untuk hadis Nabi namanya syarah. Itu sebabnya ada tafsir Ibnu Katsir, ada tafsir Al-Munir, ada tafsir Al-Muyassar, ada tafsir Al-Qurtubi, ada tafsir At-Tabari, ada tafsir bermacam-macam tafsir. Bila sebut tafsir mesti iaitu terjemah maknawiyah untuk Al-Quran. Sedangkan syarah pula, syarah Sahih Muslim, syarah Sahih Bukhari, syarah itu tafsiran untuk hadis Nabi. Pengambilan hukum tidak boleh melalui terjemah harfiah. Dia mesti melalui terjemah maknawiyah. Ustaz buat contoh. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Katakan, hai Muhammad, aku berlindung kepada Tuhan yang empunya pagi. Falak itu subuh. Qul a'udzu birabbil falaq. Aku mohon perlindungan kepada Tuhan yang empunya pagi. Sambungannya apa? Min syarri ma khalaq, daripada kejahatan, syarri kejahatan. Ma khalaq, ma khalaq maknanya makhluk. Dari kejahatan makhluk. Itu terjemah harfiah. Min daripada syarri kejahatan, ma khalaq makhluk. Apa yang Allah cipta. Tapi dalam ilmu akidah, ada makhluk Allah yang tidak jahat. Confirm tidak jahat. Oleh sebab itu, terjemah maknawiyahnya, kita mesti keluarkan ma khalaq itu dengan malaikat. Sebab malaikat tak pernah buat jahat. Para nabi dan para rasul, semuanya tak pernah buat jahat. Itu sebabnya dalam terjemahan maknawiyahnya mesti ada tambahan, dari kejahatan makhluk, dalam kurungan, dalam bracket, yang jahat. Dari kejahatan makhluk yang jahat. Yang jahat ini maknanya
tidak termasuk kejahatan malaikat, tidak termasuk kejahatan para nabi dan para rasul, sebab malaikat dan para nabi, para rasul tak pernah buat jahat. Sebagai contoh. Dan banyak. Kalau Ustaz buat contoh lain, ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus. Siratal mustaqim, sirat jalan, mustaqim lurus. Mampukah kita mengambil kesimpulan macam mana ya tidak jadi jalan yang lurus? Lalu Allah Subhanahu wa taala explain pada ayat berikutnya. Siratal ladzina an'amta alaihim, ya aku maksudkan jalan yang lurus ialah jalan orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Jadi orang-orang yang telah Allah beri nikmat, perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Nah, kita masih lagi kabur. Siapakah orang-orang yang telah diberi oleh Allah nikmat, perjalanan mereka itulah yang berada di jalan yang lurus. Allah explain lagi ayat tersebut dengan ayat yang ke-69 surat An-Nisa. Apa dia? Ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Orang yang telah mendapat nikmat itu, perjalanan mereka itulah jalan yang lurus, yaitu nabi-nabi, siddiqin, orang-orang siddiq, benar, syuhada, orang-orang mati syahid, as-salihin, orang-orang saleh. Nah, bila empat ini pula, siapa nabi-nabi? Untuk kita tentu saja Nabi Muhammad. As-Siddiq siapa setelah Nabi Muhammad? Abu Bakar As-Siddiq. Syuhada siapa lagi? Umar, Osman dan Ali. Ketiga-tiganya mati dibunuh. Syuhada, mati syahid. Baru orang-orang saleh, iaitu Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Bukan hanya setakat itu. Urutan ini juga membawa makna siratal mustaqim. Jangan mula daripada orang saleh. Mula dari Nabi Muhammad dulu. Kalau tak ada dari Nabi Muhammad, ikut Abu Bakar. Kalau tak ada, baru Umar, Utsman, Ali, Khulafaur Rasyidin, baru orang saleh. Urutan ini juga ada makna. Ini maknanya terjemah maknawiyah. Jadi bila kita tak faham tafsir, apa yang berlaku dalam masyarakat? Quran dibaca. Juzuk amma dah hafal. Sekedar bacaan. Terjemah harfiah pun tak dibaca yang sebelahnya. Padahal terjemah harfiah, literal translation, kita kata masih belum cukup lagi untuk jadikan panduan. Kita perlu lagi terjemah maknawiyah, tafsirannya. Itu sebabnya, mengapa jadi subjek utama antara lain setelah akidah, iaitu tafsir juz amma ini kita jadikan sebagai bahan ceramah kita setiap minggu, mesti ada. Kemudian baru, insya-Allah lusa kita akan belajar al-asma'ul husna. Nah itu ada masalah tersendiri lagi. Apalagi kata para ulama, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Macam mana nak mengenal Allah? Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah ada dua cara. Pertama melalui al-asma'ul husna. Yang kedua melalui tafsir Al-Quran. Dengan dua cara ini kita dapat mengenal Allah insya-Allah. Dan alhamdulillah Allah beri sedikit kekuatan dan kemampuan bagi ustaz untuk menulis, bukan hanya ceramah tapi menulis. Dan menulis ini tidak mudah. Mesti rujuk dari rujukan-rujukan yang utama sebagaimana yang dikehendaki oleh Nabi dan para Rasul dan para sahabat. Itu sebabnya kita senantiasa berpandukan dalam menafsirkan Quran sebagaimana tafsiran salafus salih, itu yang kita utamakan daripada pendapat orang-orang pada akhir zaman. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini akan menambah lagi keyakinan kita, rasa takut kita kepada Allah Azza wa Jalla, sehingga kita menjadi insan-insan yang bertakwa. Jumpa lagi insya-Allah lusa dengan nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.